Selamat sore. Hari ini saya akan memberi penerangan mengenai tumor rahim dan rawatan baru iaitu HIFU atau High Intensity Focus Ultrasound. Apakah yang saya akan bincang pada hari ini? Soalan-soalan yang saya akan jawab adalah apakah miom? Apakah itu adenomyosis? Apakah rawatan yang ada untuk miom dan adenomyosis? Apakah HIFU? Apakah jenis HIFU yang ada? Apakah penyakit yang boleh dirawati dengan HIFU? Bagaimanakah HIFU dijalankan? Bagaimanakah HIFU diterima di seluruh dunia? Apakah HIFU berkesan untuk miom? Adakah HIFU berkesan untuk adenomyosis? Apakah komplikasi HIFU? Apakah HIFU mengancam kesuburan? Apakah hasil kesuburan selepas HIFU? Pesakit manakah HIFU tidak boleh dijalankan? Bilakah rawatan HIFU akan dimulakan di Makota Medical Center? Soalan pertama, apakah itu miom? Miom adalah tumor yang paling biasa ditemui di kalangan wanita. 20% daripada wanita ada miom. Miom adalah satu tumor yang jinak. Kurang dari 1% adalah kanker. Rawatan hanya perlu jika miom terlalu besar atau ada simptom. Nah, apakah simptom-simptom untuk miom? Simptom yang pertama adalah rasa pembengkakan di abdomen, haid yang berat dan berpanjangan, simptom tekanan, kesukaran membuang air kecil, sembelit, tekanan miom pada ureter yang menyebabkan ureter bengkak. Di sini boleh lihat satu miom. Miom ini menekan pada pundi kencing dan ini boleh menyebabkan sering nak pergi buang air kecil. Dan ini adalah satu miom yang ada di belakang rahim dan menekan usus dan ini boleh menyebabkan sembelit dan selalu nak pergi buang air besar. Dan ini adalah satu miom yang menekan pada ureter dan menyebabkan pembengkakan ureter dan juga menyebabkan pembengkakan ginjal. Kadang-kadang miom boleh menyebabkan sakit di panggul dan ini bukan satu simptom yang sering dialami oleh wanita. Dan juga kadang-kadang miom boleh menyebabkan infertilitas. Dan apakah itu adenomyosis? Nah, adenomyosis adalah satu penyakit di mana selaput di dalam rahim yang dipanggil endometrium berada di dalam otot miom. Nah, ini adalah rahim dan kalau selaput rahim adalah selaput yang menyebabkan haid, menstruasi dan kalau dia masuk ke dalam rahim dan membengkakkan otot-otot rahim seumpama di sini, ini yang kita panggil adenomyosis. So, ia berlainan daripada miom. Miom adalah tumor otot di dalam rahim. Adenomyosis adalah selaput rahim yang masuk ke dalam rahim. So, itu perbezaannya. Dan apa yang berlaku adalah kalau ada adenomyosis, ramai wanita akan ada kesakitan ataupun gejala nyeri yang teruk semasa haid. Dan haid akan menjadi berat dan juga ini boleh menyebabkan infertilitas. Ini satu penyakit yang agak lebih susah daripada miom. Miom sebenarnya kita boleh operasi dan buang miom. Tapi adenomyosis ini susah untuk dibuang. Dan ini adalah satu tempat di mana HIFU boleh menolong ramai wanita. Dan apakah rawatan ada pada masa ini? Untuk miom, rawatan yang ada adalah kalau miom itu kecil dan tidak memberi masalah, kita tunggu dan tengok apa yang berlaku. Kadang-kadang miom itu tidak memberi apa-apa masalah, kita boleh biarkan. Kita boleh buat operasi yang kita panggil myomectomy, di mana kita membuat operasi dan mengeluarkan miom dan jahit balik rahim. Itu kita panggil myomectomy. Dan yang terakhir adalah hysterectomy. Hysterectomy adalah operasi pembuangan rahim. Untuk adenomyosis, operasi yang kita boleh jalankan adalah tunggu dan lihat. Yang kedua adalah adenomyomectomy. Ini lebih susah untuk dijalankan, iaitu operasi di mana adenomyosis itu dibuang dan rahim dijahit balik, susah untuk dijalankan. Ramai wanita akan mengalami operasi hysterectomy di mana rahim dibuang. So, ini adalah cara yang kita menjalankan operasi pembuangan miom ataupun pembuangan rahim. Ini adalah operasi yang kita panggil operasi laparotomi, di mana kita membuat lubang yang besar untuk menjalankan operasi pembuangan rahim atau pembuangan miom. Ini adalah operasi laparoskopi, di mana kita menggunakan
lubang yang kecil dan mengeluarkan miom dan jahit balik rahim. Sekarang, selama saya sekarang dah bekerja di Mahkota Medical Center selama 26 tahun, saya banyak menjalankan operasi laparoskopi untuk pembuangan rahim dan juga pembuangan miom. Dan ini adalah teknik yang baru yang baik untuk pembuangan miom dan rahim. So, apakah perbezaan di antara kedua-dua ini? Kalau kita buat pembuangan secara besar, kita akan menjalankan luka yang besar macam ini. Dan kalau kita menjalankan laparoskopi, lukanya adalah kecil, 2 atau 3 lubang yang kecil sahaja. Tetapi kalau kita boleh jalankan pembedahan tanpa luka, tak ada luka langsung di rahim, itu yang kita panggil HIFU ataupun High Intensity Focused Ultrasound. HIFU adalah satu teknik di mana sinar ultrasound difokuskan ke dalam miom dan adenomyosis untuk memusnahkan tisu miom dan adenomyosis yang menyebabkan miom dan adenomyosis itu menyusut. So, apa yang kita menggunakan adalah kita menggunakan ultrasound untuk sinarkan ke dalam miom itu dan mengecilkan miom itu. Itulah yang kita panggil HIFU. HIFU adalah sama macam kita pakai ini, kita panggil magnifying glass. Kalau kita pakai magnifying glass ini, kita boleh ambilkan sinar matahari dan kita boleh bakarkan daun ini. Prosesnya sama. Kita boleh menggunakan satu alat yang kita panggil transducer dan fokuskan ultrasound itu ke dalam tisu dan meninggikan suhu di sini kepada lebih kurang 65 darjah kepada 100 darjah Celsius dan membunuhkan apakah tisu-tisu di situ. Itu yang kita panggil HIFU. So, bagaimanakah cara kita menjalankan HIFU? Kita boleh tengok di sini. HIFU dijalankan. Kalau ada satu tumor di dalam, umpamanya di dalam rahim, kita boleh menggunakan HIFU dan dengan sinar fokus, kita boleh perlahan-lahan mematikan sel-sel di dalam rahim ini dan kita akan memotongkan benda miom itu kepada beberapa lapisan dan kita akan bunuhkan satu lapisan ke lapisan yang lain sampai semuanya sudah dibunuh, dimatikan. Itulah cara yang kita membuat proses HIFU. Dan inilah tekniknya. Ultrasound itu difokuskan ke dalam miom dan miom itu kita boleh melihat dia menjadi putih. Dan selepas itu dia pergi ke satu tempat lain, kita putihkan lagi dan kita turun lagi dan memutihkan lagi. Bila dia menjadi putih bermakna dia sudah dimatikan. Itulah cara kita jalankan. Kita jalankan ini melalui teknik ultrasound. Okey, dan di sini inilah caranya. Itu semua dibunuhkan. Dan kita tengok video di sini. Ini adalah video yang menunjukkan macam mana kita fokuskan. Ini adalah alat yang memfokuskan fokuskan apa yang kita katakan alat ini. Dia boleh lihat ini dibunuh tetapi tangan tidak ada terkena. Itulah caranya. Faham ya? Dia ultrasound itu boleh membakarkan plastik itu tetapi tidak mengganggu tangan. Dan kita boleh tengok video ini, lagi satu video. Ini adalah apa yang kita panggil ox liver, hati. Dan di dalam hati itu kita tuliskan ini. Ini adalah sebenarnya tulisan Cina yang kita panggil Chongguo Cina sebenarnya. Ini dibakar. Di dalam hati ini dibakar menggunakan HIFU. Boleh tengok kita menggunakan alat ini dan kita boleh membakarkan di dalam hati ini dan sebab itu hati itu akan dipotong dan kamu boleh lihat garisan itu nampak dengan jelas di tengah-tengah hati itu, nampak. Inilah caranya. So ini dia adalah satu alat yang sangat very spesifik. Dia akan membakar tempat yang kita ingin bakar saja dan bukan tempat yang lain. Itulah kelebihan proses HIFU ini. Dan saya akan tunjukkan satu video. Video ini adalah di dalam bahasa Inggeris dan saya cuba akan terjemahkan. Ya. An ultrasound beam can be brought to a tight focus at a distance from its source. So, ini adalah ultrasound. Dia menggunakan ultrasound itu, dia akan membunuhkan sel-sel di dalam miom itu. Ya.
intensity focused ultrasound, HIFU, is, therefore, a non-invasive method of producing selective and trackless destruction of deeply seated tissue targets within the body without causing any damage to the overlying surrounding tissues. So, HIFU ni akan membunuhkan kawasan yang kita ingin bunuh sahaja, bukan kawasan lain. Ya? Involves HIFU ablation under the guidance of real-time ultrasound imaging, which can achieve an uninterrupted visualization of tissue coagulative necrosis during the treatment via grayscale changes in real time. The ablated lesions demonstrate an echogenicity or grayscale changes in the ultrasound images after the sonication, which enables immediate assessment of patient's response to So, apa yang kita akan buat adalah semasa kita membunuhkan, kita akan masukkan satu cecair untuk melihat adakah miom itu sudah mati. Provide doctors with a much clearer vision during the whole procedure. Thus, doctors can finish the treatment with ease. Ultrasound-guided HIFU, a new option for the gynecologist to manage uterine fibroids and other gynecological benign tumors, can maximally preserving the integrity of the uterus. No surgery, no bleeding, and no anesthesia. Patients can even chat with doctors during treatment to ease their tension. Patients can go home in nearly 2 hours. So, selepas operasi, pasien boleh balik sebenarnya. Post-operative MRI may still detect the presence of ablated lesions. However, vascularity is now absent in the ablated region. As the ablated lesions will gradually shrink, Apa yang akan berlaku, miom itu akan perlahan-lahan mengecil dan akan hilang. also be gradually alleviated or eliminated. Ultrasound-guided HIFU for gynecologists. So, itu adalah satu video akan memberi penerangan macam mana HIFU dijalankan. Ini adalah satu lagi video. Ini menunjukkan macam mana kita jalankan prosesnya. Biasanya apa yang berlaku adalah pesakit akan datang ke dalam bilik HIFU dan HIFU dijalankan tanpa anestesia. Dia hanya dijalankan dengan ubat tidur sahaja. Sedikit kita akan memberi sedikit ubat tidur supaya tidak ada kesakitan semasa proses itu dijalankan dan doktor boleh bercakap dengan pasien semasa menjalankan proses HIFU. Dan ini adalah satu penyakit yang menyada miom yang besar dan ini sedang dijalankan, HIFU sedang dijalankan. Dan bila HIFU dijalankan, pesakit akan berbincang dengan doktor di sini. Pesakit ini boleh berbincang dengan doktor dan kalau ada sakit kita akan lebihkan ubat tahan sakit dan selepas biasanya operasinya akan mengambil 1 hingga 2 jam dan selepas ia sudah dihabis, pesakit boleh balik dan biasanya kita suruh rehat untuk beberapa jam dan boleh balik pada hari yang sama. Tidak perlu dimasuki ke dalam bilik pembedahan dan tidak ada luka di bahagian apa-apa parut di bahagian abdomen. So sekarang saya nak beritahu apakah jenis-jenis HIFU yang ada. Sebenarnya ada 2 jenis HIFU. HIFU yang pertama yang kita panggil MRI HIFU. MRI HIFU adalah HIFU yang menggunakan MRI untuk menjalankan HIFU itu. Ia sebenarnya approve di Amerika sudah dimulakan digunakan daripada tahun 1998 dan pada tahun 2004 dia sudah diluluskan untuk digunakan untuk miom. Di Eropah ada satu lagi yang dibuat oleh Philips. Ini adalah MRI HIFU. MRI HIFU sudah ada di banyak tempat di Malaysia, ada di Universiti Malaya dari semenjak 10 tahun yang lalu. Tetapi HIFU yang saya sedang bincang pada hari ini, apa yang kita katakan ultrasound HIFU. Ini adalah HIFU bukan menggunakan MRI, tetapi menggunakan USG. So bila kita menjalankan HIFU, kita menjalankan USG semasa menjalankan HIFU. Dan teknologi ini adalah daripada China, daripada Chongqing, China. Dan mereka lah yang terunggul dalam teknologi ultrasound HIFU dan mereka sudah menjalankan teknologi ini lama lebih kurang 20 lebih tahun HIFU ini, tetapi sekarang sahaja mereka
ingin memperkenalkan di negara-negara di kawasan Asia Tenggara. Dan apakah perbezaan antara ultrasound HIFU dengan MRI HIFU? Now, MRI HIFU ini di sini dan ini adalah ultrasound. MRI HIFU adalah baik untuk melihat anggota badan. Kita tahu bila kita buat MRI, kita boleh lihat anggota rahim dan juga ovari dengan lebih jelas daripada USG. Itu kelebihan MRI. Dan dia juga boleh digunakan untuk melihat apakah suhu rahim semasa kita jalankan proses HIFU. Itu kelebihannya. Tetapi kekurangan MRI HIFU adalah transducer movement. Pergerakan transducer itu tidak begitu baik kalau dibandingkan dengan ultrasound. Kalau dilihat di sini, ultrasound ini adalah terbuka dan alat yang di bawah ini boleh bergerak dengan lebih senang daripada di sini. Di sini dia adalah di dalam satu terowong dan pergerakan alat itu adalah tidak begitu baik. So dia tidak boleh dijalankan kepada miom yang besar dan miom yang paling dalam tidak boleh dijalankan. Dan juga patient positioning, pergerakan pasien pun tidak begitu baik. Di sini dia ada di dalam sini. Kita tidak boleh usik pesakit di sini. Tapi di sini kita boleh apa yang kita katakan pasien boleh kita boleh move mereka daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Itu kelebihan ultrasound HIFU. Dan juga MRI HIFU ini terlalu banyak bising. Ada kalau kamu pernah membuat MRI, ia betul-betul bising, ada banyak bunyi. Di sini tidak ada bunyi apa-apa bila kita jalankan ultrasound HIFU. Satu perkara yang penting adalah bila kita jalankan MRI HIFU, masa yang dia ambil adalah lebih lama, 3 hingga 4 jam. Sebab apa adalah tiap-tiap kali kita jalankan apa yang kita katakan HIFU, ultrasound itu, MRI itu mesti menjalankan treatment, mesti berpusing untuk melihat. Ultrasound bukan begitu. Kita sedang lihat masa kita buat HIFU itu, ultrasound itu masih berada. Kita katakan real time. So dia mengambil masa yang lebih kurang untuk menjalankan 1 hingga 2 jam saja. Dan efektifnya pun lebih tinggi. Ultrasound ada efektifnya 80 hingga 90% berbandingkan dengan 20 hingga 50% saja dengan MRI HIFU. Satu lagi masalah adalah kos. Kosnya lebih tinggi untuk MRI daripada dibandingkan dengan ultrasound. Sebab masa yang kita jalankan adalah lebih kurang kalau dibandingkan dengan masa yang dijalankan untuk MRI. Dan satu lagi adalah untuk MRI, ia mesti dijalankan oleh pakar radiologi. Untuk ultrasound boleh dijalankan oleh ginekologi ataupun siapa-siapa yang boleh menjalankan ultrasound boleh membuat treatment HIFU. Itulah sebab saya boleh menjalankan HIFU ini dengan sendiri. So itulah perbezaan dan kelebihan. So apakah keuntungan rawatan HIFU? Yang pertama adalah apa yang saya kata, ia adalah rawatan tidak invasif. Tidak ada luka dan dia memelihara organ, terutamanya organ rahim. Dan tidak perlu transfusi darah, tidak perlu radiasi, apa-apa radiation. Dan operasi itu adalah apa yang kita katakan day care, bermakna pagi datang buat, sore dah boleh keluar. Itu operasi penjagaan harian. Cepat balik kerja. Kalau kita buat hari ini, besok lusa dah boleh balik kerja sebab tidak ada luka di bahagian ataupun di bahagian perut. Dan tidak perlu ada bilik di hospital. Mereka buat, rehat sebentar dan boleh balik. Selain dari itu, ablasinya sesuai dan tepat. Ia adalah satu proses yang amat tepat. Dan tidak perlu anesthesia general, dia hanya perlukan sedation sedikit sahaja. Dan pasien selesa dan santai dan juga kurang komplikasi. Nanti saya akan membincang dengan komplikasi. Komplikasi dengan HIFU adalah kurang kalau dibandingkan dengan pembedahan laparotomi ataupun laparoskopi. Dan apakah penyakit yang boleh dirawati dengan HIFU? Nanti saya tunjukkan lagi sekali. Dan ada banyak penyakit yang boleh dirawati oleh HIFU. Apa yang saya bincang hari ini adalah miom dengan adenomyosis. Dan ia juga boleh digunakan untuk tumor di payudara. Dan ia boleh digunakan untuk banyak tumor-tumor ganas. Seumpamanya kanker liver, kanker ginjal, kanker payudara, pankreas, tulang dan metastasis, ini semua boleh digunakan. Saya hanya nak promosikan untuk ini pada permulaannya dan bila ini sudah dimulakan, kita akan pergi kepada indikasi yang lain, iaitu indikasi kanker.
Untuk pakar obstetrik dan ginekologi, bukan saja myom dan adenomyosis kita boleh gunakan HIFU, kita juga boleh gunakan untuk penyakit yang kita panggil placenta acrita. Placenta acrita adalah uri yang melekat kepada rahim, yang menjadi melekat sangat kepada rahim. Satu lagi adalah cesarean scar pregnancy. Ini adalah kehamilan yang melekat kepada luka Caesar. Ini juga boleh dirawati dengan menggunakan HIFU. Kalau ada endometriosis yang sudah menyebar kepada kulit, ia juga boleh dibaiki dengan HIFU. So ini adalah indikasi yang saya boleh gunakan selain daripada myom dengan adenomyosis. Okey, kalau HIFU ini baik, kenapa kita tak pernah dengar mengenai HIFU? Dan adakah HIFU ini sudah diterima di seluruh dunia? Ini adalah HIFU dari Chongqing. Ia sudah digunakan di 26 lebih daripada 26 negara di dunia ini, dan lebih daripada 200 center ada di Asia sahaja dan 10 center di Europe. Ini adalah ini adalah slide yang lama, slide 2018 sebenarnya. Saya ingat sudah ada lebih lama, lebih banyak lagi center yang dengan HIFU Chongqing di dunia ini sekarang. Dan sudah lebih kurang 150,000 orang sudah dirawati dengan HIFU sampai sekarang. Dan ini adalah alat HIFU yang ada di Oxford, United Kingdom, di Inggris, dan ini adalah di Germany, ini adalah di Frankfurt, Germany, dan ini adalah alat di Spain, alat di Hong Kong, Queen Mary's, ini di Taiwan. Taiwan ada banyak center yang sudah ada HIFU, 6 center, saya ingat lebih daripada 6 sekarang. Dan ini adalah di Rusia, di Kazakhstan, di Ukraine, dan juga di Egypt sudah ada satu center HIFU sudah 5 tahun. Johannesburg, South Africa pun sudah 5 tahun. Dan ini adalah di Bulgaria. Dan di Korea adalah satu tempat di mana ada banyak center. Ada lebih kurang 25 center di South Korea. Dia banyak berkesan di Korea. Saya pada tahun lalu menjarah 4 center di mana saya pergi melihat macam mana mereka menjalankan program HIFU di Korea. Dan ini adalah factory ataupun research center di Chongqing HIFU. Saya pergi ke sana beberapa kali tahun lalu sebelum saya puas yang alat ini adalah satu alat yang baik untuk penyakit myom dengan adenomyosis. Ini adalah tempat gambar yang saya ambil bila saya menziarahi Chongqing, China. Mereka ada satu hospital hanya untuk menjalankan HIFU. Ini kita panggil HIFU Hospital di Chongqing. Dan ini adalah alatnya. Ini satu daripada alat HIFU ini. Dan mereka ada banyak international patent, mereka ada banyak approval dan patent untuk menjalankan program HIFU ini. Dan mereka juga ada banyak universitas yang ada akademik di mana Oxford, Germany, Frankfurt, Hong Kong dan juga Taiwan untuk menjalankan banyak research dalam proses menggunakan HIFU untuk banyak penyakit, terutama penyakit kanker. Dan ini adalah di dunia ini sekarang ada lebih kurang 600 center HIFU di mana lebih kurang 200 center adalah HIFU daripada Chongqing. Yang lain semua adalah center MRI. Dan kita tahu MRI bukanlah begitu baik kalau dibandingkan dengan alat ultrasound. Dan apakah kajian, penyelidikan dan kajian mengenai HIFU untuk myom? Dan ini adalah publikasi daripada HIFU, lebih kurang 50% daripada publikasi mengenai HIFU dalam ginekologi adalah daripada Chongqing HIFU. Dan saya akan memberikan beberapa publikasi. Ini adalah jenis publikasi dan saya akan memberi beberapa publikasi. Dan ini adalah satu yang dijalankan di Chongqing Medical University, di mana daripada tahun 2006 hingga 2009, seramai 757 pesakit yang mengalami myom, sebanyak 1,000 lebih myom, menjalankan program HIFU. Dan inilah data dia. Myomnya adalah banyak jenis myom, ada yang submucosal. Submucosal fibroid adalah myom yang berada di dalam ini, yang memberi banyak masalah, pendarahan yang lebat. Dan juga intramural myom adalah myom di dalam rahim, di sini ini adalah intramural myom, dan subserosal myom adalah jenis ini yang di luar.
So mereka menjalankan HIFU untuk banyak jenis miom dan mereka dapati lebih kurang 95% daripada pesakit mengalami simptom improvement ataupun mengalami kebaikan simptom daripada miom itu. Dan apakah simptom-simptom itu? Nanti saya akan terangkan. Pengecilan rahim, pengecilan miom itu juga adalah berterusan daripada 3 bulan, selepas 3 bulan 31%, 6 bulan 58%, selepas 12 bulan adalah 70%, selepas 24 bulan 82% dan 36 bulan 89%. So dia tidak mengecil serta-merta, dia akan mengambil masa untuk mengecil sebab kita sudah bunuhkan miom itu dan miom itu akan meresap perlahan-lahan, akan meresap dan mengecil sampai dia menjadi satu parut di dalam rahim. Itulah caranya. Dan inilah caranya selepas miom itu dibunuh, inilah masih ada miom itu di dalam, tetapi miom itu tidak ada berdarah, pengaliran darah lagi, dan sebab dia tidak ada pengaliran darah, dia akan mati dan perlahan-lahan dia akan meresap dan hilang. Inilah cara HIFU dijalankan. Dan ini adalah seorang pesakit yang ada miom yang terlalu besar dan banyak. Kadang-kadang dia kalau terlalu banyak, kita mungkin kena buat 2 kali. Biasanya hanya buat sekali saja, 2 kali, dan ini sudah mengecil dan kena buat kali yang kedua masih kecil, semuanya sudah mengecil. Daripada besar sampai lebih kurang hamil 32 minggu macam itu kepada kecil, betul-betul kecil. Inilah caranya. So bagaimana dengan adenomyosis? Apa yang saya kata, adenomyosis adalah satu penyakit yang lebih susah daripada miom. Adenomyosis adalah pertama kali dirawati pada tahun 2007. Ini adalah penyakit adenomyosis yang dia dirawati dengan HIFU, dan selepas dirawati adenomyosis itu mengecil dan pasien sudah tidak ada apa-apa simptom. Simptom biasanya seseorang yang ada adenomyosis adalah pengaliran darah yang banyak dan juga kesakitan yang amat teruk bila ada penyakit adenomyosis. Dan ini adalah satu lagi studi daripada tahun 2010 hingga 2011, seramai 350 pesakit yang ada adenomyosis dijalankan proses HIFU dan mereka di follow up. Ini adalah miom itu adalah dikonfirm dengan MRI dan mesti penebalannya mesti lebih daripada 3 cm dan pasien tidak mahu mengalami hysterectomy. Kalau untuk adenomyosis biasanya hysterectomy yang boleh memperbaikinya. So ini adalah pasien yang tidak mahu hysterectomy, so mereka menggunakan HIFU untuk memperbaiki keadaannya, dan mereka dapati inilah pesakit yang menjalankan HIFU itu, dan mereka dapati pesakit daripada 203 pesakit, kesakitan mereka 82% daripada mereka selepas 2 tahun mengalami kesakitan yang berkurangan, dan juga seramai 78% mengalami pendarahan yang berkurangan. So ini adalah satu perkara yang baik untuk pesakit yang tidak mahu membuang rahim dan ada penyakit adenomyosis. Saya juga ada ramai pesakit yang ada adenomyosis dan mereka ingin hamil. Inilah tempat di mana HIFU akan menolong saya. Kita akan menggunakan HIFU untuk mengecilkan rahim dan dengan harapan mereka boleh hamil secara natural ataupun dengan IVF. Dan inilah satu lagi pesakit di mana pesakit ini ada adenomyosis dan selepas dia dibunuhkan dan ini sudah meninggal dan dia akan mati, dia akan mengecil. Ini adalah kita katakan fokus adenomyosis. Ada adenomyosis yang diffuse, yang semua tempat ada, dan ini pun boleh diperbaiki. Semua sudah dibunuhkan dan inilah tempat yang dibunuhkan dan rahim ini akan mengecil. So apakah komplikasi HIFU? Nah, HIFU komplikasinya adalah kurang. Ini adalah satu paper yang dipublish dan seramai lebih kurang 10,000 pesakit mereka lihat yang digunakan untuk fibroid dengan adenomyosis yang dijalankan HIFU, dan mereka dapati apa-apa komplikasi adalah komplikasi yang kurang. Komplikasi yang kita paling takuti adalah apa yang kita katakan intestinal perforation, bermakna luka di dalam usus yang menyebabkan usus pecah. Dan inilah yang kita takut sangat. Ini kita takut bila kita buat operasi juga. Bila kita buat laparotomi ataupun laparoskopi, kita takut kita boleh lukakan usus. Dan daripada lebih kurang 10,000 pasien, 2 pasien sahaja yang ada intestinal perforation. So ini adalah amat kurang kalau dibandingkan dengan pasien yang kita jalankan laparoskopi juga.
tidak ada begini kurang komplikasi. Komplikasi yang lain adalah komplikasi seumpamanya ada vaginal secretion, bermakna ada pengaliran keputihan selepas operasi, kesakitan sedikit, kesakitan di kaki dan di punggul, ke darah di dalam tempat kencing, dan juga kadang-kadang pendarahan. Ini semua adalah komplikasi yang kecil yang sering dilihat bila kita jalankan operasi HIFU. Dan ia juga tidak begitu tinggi. Yang paling adalah vaginal discharge ini sekitar 8%, yang lain semua 0.7% saja. Satu perkara yang kita amat risau adalah skin burn. Sebab kadang-kadang apa yang berlaku, sebab kita memanaskan rahim itu dengan miom, kadang-kadang kulit boleh dibakar ataupun yang kita panggil burn. Ini adalah satu perkara yang kita risau, dan ini terutamanya orang yang ada parut yang banyak di bahagian abdomen. Kalau mereka pernah menjalankan banyak operasi, mereka ada parut, dan parut ini boleh meresap tenaga ultrasound dan boleh menyebabkan luka. Ini adalah satu komplikasi yang kita kena jaga bila kita jalankan program HIFU. Now, satu lagi soalan yang orang tanya adalah, adakah HIFU akan mengancam kesuburan? Kita ada satu lagi teknik, iaitu kita panggil uterine artery embolization. Saya tidak memberitahu itu. Itu adalah menggunakan, kita mengurangkan pengaliran darah kepada rahim. Itu boleh menyebabkan mengancam kesuburan. Tetapi HIFU tidak. Ini adalah satu studi yang dijalankan di mana mereka menjalankan satu tes yang kita panggil anti-Mullerian hormone. Ini adalah tes yang kita jalankan untuk mengetahui kesuburan seseorang wanita. Apakah harapan telur itu, ovari itu akan mengeluarkan telur, dan mereka menjalankan anti-Mullerian hormone ini sebelum menjalankan HIFU dan selepas, dan mereka dapati bahawa ia tidak ada kesan kepada ovari dan ovarian reserve. So HIFU adalah satu alat yang selamat dijalankan terutama kepada wanita yang ingin hamil. Lagi soalan adalah, apakah hasil kesuburan selepas HIFU? Ini adalah satu lagi studi di mana 75 pesakit yang telah menjalankan HIFU dan 71 sudah melahirkan anak. So dia akan menolong untuk seseorang wanita hamil selepas dijalankan program HIFU. Perbezaan HIFU dengan operasi adalah, bila kita jalankan operasi laparoskopi ataupun operasi potong, kita akan menyebabkan satu pemotongan di rahim untuk mengeluarkan miom itu dan jahit rahim itu. So ada satu luka di rahim dan kita takut luka itu boleh pecah semasa seseorang wanita itu hamil dan bersalin. Dan biasanya kalau sudah menjalankan program pembuangan rahim, kita biasanya suruh pesakit itu kalau hamil untuk menjalankan cesarean section. Tetapi untuk HIFU, kita tidak ada parut di rahim, dan HIFU dan miom itu mengecil, dan sebab perkara itu harapan hamil seseorang wanita itu boleh hamil dengan lebih cepat. Selepas 3 bulan mereka boleh cuba hamil, dan bila mereka hamil mereka juga boleh diberikan harapan untuk bersalin secara normal. Itulah perbezaannya dengan HIFU. Nah, bagaimana dengan adenomyosis? Adenomyosis adalah satu penyakit yang amat susah untuk dirawati. Pada tahun 2006, seorang pesakit yang berumur 30 tahun dengan adenomyosis dan ada kesusahan hamil digunakan HIFU. Ini HIFU digunakan MRI HIFU, dan selepas dia dijalankan, selepas 6 bulan pesakit itu hamil secara spontan dan melahirkan satu bayi yang sihat. Inilah report yang pertama seseorang yang hamil selepas HIFU. Dan ini dalam studi ini, Joe pada tahun 2016 melaporkan 68 pesakit yang ada adenomyosis dirawati dengan HIFU, dan daripada 68 pesakit ini 54 hamil dalam masa 10 bulan, iaitu di antara 1 hingga 31 bulan dan selepas HIFU, dan 21 daripada mereka melahirkan satu bayi yang sihat, dan tidak ada satu pasien pun yang rahim itu ada pecah semasa kehamilan ataupun kelahiran. Dan ini adalah satu lagi studi daripada tahun 2011 hingga tahun 2016 di Chongqing, China. 52 pesakit yang ada adenomyosis yang ingin hamil dirawati dengan HIFU, dan 20 daripada mereka hamil dengan usia lebih kurang 8.75 bulan selepas HIFU, dan 11 bayi yang sihat
dan cukup bulan lahir dan tidak ada pesakit yang ada pemecahan rahim ataupun uterine rupture. So ini semua menunjukkan bahawa HIFU adalah satu alat yang baik untuk wanita yang ingin hamil. Kita boleh gunakan HIFU untuk memperbaiki penyakit ini. Ini adalah satu pesakit daripada China, Miss Wang, 26 tahun, yang mengalami senggungut selama 10 tahun dan kesakitan yang menjadi lebih parah pada 1 tahun yang terakhir. Senggungut bermula 1 hingga 2 hari sebelum haid, hingga 1 hingga 7 hari selepas haid, dan kesakitannya paling teruk terutama pada hari yang pertama dan kedua, dan tidak dapat bangun dan dari tempat tidur dan pergi bekerja. Beliau berkahwin dan tidak boleh hamil. Dan HIFU dijalankan, dan 2 bulan selepas HIFU beliau hamil tetapi keguguran. 4 bulan selepas itu beliau hamil dan bersalin satu anak yang sihat. Dan inilah pasien ini. Dan foto ini diambil daripada Chongqing, China. Ini satu lagi pesakit ini berumur 33 tahun, segungut selama 10 tahun, kadang-kadang kesakitannya tidak berhenti dan tanpa menggunakan beliau menggunakan ubat penahan sakit, dan inilah adalah adenomyosis beliau, dan mereka menjalankan HIFU, dan selepas 2 bulan HIFU beliau hamil dan bersalin satu anak yang sihat. So, apakah pesakit yang HIFU tidak boleh dijalankan? Kalau tumor miom itu berada di cervix dan nampaknya berdekat dengan cervix, mungkin ia tidak boleh dijalankan sebab ia menyebabkan risiko kontraksi cervix semasa HIFU. Dan kalau usus berada di kawasan sinaran HIFU, ia juga tidak boleh dijalankan. Dan kalau parut yang parah, sebagaimana yang saya kata, kalau banyak parut di perut, ini adalah menjadi masalah sebab ada kemungkinan parut itu akan bakar semasa menjalankan program HIFU. Akan ada apa yang kita katakan skin burn. Kalau sejarah pembedahan di abdomen yang mungkin menyebabkan kesukaran untuk mendedahkan rungut. So kita mesti lihat kalau ada banyak operasi di abdomen, apa yang kita risau adalah usus berada di katakan kawasan di mana kita nak menyinarkan menyinarkan organ itu. Sejarah pembedahan dalam masa 3 bulan yang terakhir kita tak boleh gunakan HIFU. Kalau ada infeksi yang akut ataupun kronik pun tidak boleh dijalankan. Dan kalau pesakit itu ada komorbiditi, seumpamanya hipertensi yang tidak terkawal, sejarah stroke, ada penyakit connective tissue disease, pernah radioterapi, ini semua susah untuk dijalankan HIFU. Kalau miom itu adalah kanker, kita suspek adalah kanker, kita juga tidak boleh menjalankan HIFU. Dan terakhir adalah kalau seseorang penakit itu tidak boleh baring selama 1 jam. So biasanya pesakit itu mesti baring selama 1 jam hingga 2 jam kita untuk menjalankan HIFU. Kalau tidak boleh baring, kita tak boleh buat HIFU. Inilah kontraindikasi. Biasanya semua wanita boleh dijalankan program HIFU ini. Soalan yang terakhir, adakah HIFU digunakan di Malaysia? Saya selama setahun ni sudah mendapatkan banyak surat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Ini adalah apa yang kita katakan technical report. Mereka sudah melihat dan memutuskan bahawa HIFU adalah sesuai untuk fibroid dengan adenomyosis. Inilah surat yang saya dapat daripada mereka. Dan ini juga untuk asuransi. Di Malaysia, sebab ini adalah apakah rawatan yang baru, kita tidak tahu insurans akan cover atau tidak di Malaysia. Dan tetapi ia di cover di Singapura, di Korea, Taiwan, semua di cover. So di Malaysia dan Indonesia mereka akan cover. Insurans akan sudah beritahu saya mereka akan cover apa kita katakan perawatan HIFU. Ini adalah Dr. Wang yang apa yang kita katakan inventor, orang yang memperkenalkan dan memulakan ultrasound HIFU di Chongqing, China. Ini adalah training saya dalam bulan Januari ini, saya pergi ke sana untuk menjalankan training. Saya juga pergi ke China selama seminggu lebih untuk belajar teknik-teknik HIFU ini. Dan semenjak Januari kita nak mulakan proses HIFU ini, tetapi sebab COVID kita sudah tergendala sebab kita sudah bawa alat itu semua sudah masuk ke Malaysia pada Februari, sudah ada di Malaysia, dan juga kita sudah buat renovasi di Mahkota Medical Center, semuanya sudah siap. Tetapi sekarang masalahnya adalah kita nak ada kesusahan untuk membawa engineer daripada China untuk memasangkan alat itu di Mahkota. Saya ingat dalam masa beberapa minggu ini kita akan berjaya membawa mereka ke Melaka dan akan memasangnya, dan kita harap dalam Disember atau Januari kita boleh memulakan
rawatan HIFU ini. Rawatan HIFU ini sudah mula di Singapura semenjak Juni 2018 dan kita sudah lewat sampai sekarang masih belum mula lagi. So sebagai kesimpulan, ini adalah satu teknologi yang baru, teknologi revolusi, dan ramai wanita bila saya mula gunakan laparoskopi, mereka bertukar daripada operasi laparotomi ataupun luka yang besar kepada laparoskopi. So saya yang menjalankan banyak laparoskopi di Malaysia. Sebenarnya saya yang buat yang banyak sekali di Malaysia. Lebih kurang 8,000 kes saya pernah buat. Dan tiap-tiap minggu saya akan buat 5 hingga 10 kes. Hari ini saya jalankan 2 kes untuk operasi laparoskopi. Tetapi kita nak menjalankan operasi yang lebih baik daripada laparoskopi. Itulah yang kita panggil HIFU. Ia adalah lebih baik daripada laparoskopi dan dibandingkan dengan laparoskopi tradisional. Dan operasi laparoskopi juga ada masalahnya. Ada masalah untuk macam mana nak mengeluarkan kena morcellate, kita gunakan suture-suture yang lain. Dan juga HIFU adalah satu teknologi yang boleh menolong pesakit yang ada adenomyosis. Okey, sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, saya akan cuba jawab. Ya. Terima kasih. Terima kasih Dr. Selva atas presentasinya dari informasi yang sangat menarik. Ya, Dokter, bisa dengar saya? Dokter, bisa dengar? Halo? Kedengaran ya? Oke, baru saya dengar. Ya, oke. Ya, terima kasih dokter atas presentasi yang sangat menarik dan merupakan informasi baru buat kita semua. Ternyata ada teknologi yang sangat baru dan menarik yang bisa menjadi pilihan alternatif untuk pasien ya dokter ya. Kalau mereka ternyata tidak perlu menjadi operasi tetapi bisa melakukan treatment dengan HIFU. Di sini saya akan membuka session tanya jawab dokter, dan ternyata sudah masuk beberapa pertanyaan di dalam Q&A. Saya akan bacakan untuk dokter ya. Ada pertanyaan dari Airini, jika misal ada pasien, dia ada tumor rahim, kira-kira apakah untuk rawatan HIFU tersebut butuh hanya 1 kali saja atau bisa lebih, dan kemudian berapa kos untuk rawatan HIFU ini? Okey, soalan pertama adalah biasanya kalau miom itu tidak begitu besar dan tidak begitu banyak, kita hanya jalankan dia sekali saja. HIFU dijalankan sekali saja. Kalau terlalu banyak dan terlalu besar, mungkin kita kena jalankan selama 2 kali. So biasanya HIFU adalah sekali sahaja dan kosnya adalah sama macam kita jalankan kos operasi laparoskopi untuk pembuangan miom atau pembuangan rahim. So adalah di antara ringgit Malaysia 20 hingga 25,000 ringgit, kurang lebih itulah kosnya. Kalau dia ini dibandingkan dengan kos di Singapura, kos di Singapura adalah lebih kurang 20,000 Singapura. Kalau di Hong Kong dia adalah lebih kurang 20 hingga 30,000 USD. So di Malaysia ia akan menjadi kurang kerana alat yang kita beli itu adalah sama. Kalau Singapura beli atau saya beli ataupun Hong Kong beli sama saja. Hanya kos untuk doktor yang menjalankannya adalah kurang di Malaysia kalau dibandingkan dengan tempat lain. So kalau Indonesia beli pun kosnya mereka beli adalah kos yang sama. Alat ini adalah satu alat yang begitu mahal. Bukan, saya tidak mau cakap kos alat itu. So kita mesti ambil loan untuk membeli alat ini. Dan kita mesti bayar balik. Sebab itu kosnya tinggi sedikit. Dan kita harap kita boleh kosnya kita boleh charge sama macam kos untuk laparoskopi. Okey. Okey, konsert ke soalan yang kedua. Ya, yang kedua pertanyaan dari Agusti Kristi. Selamat malam dokter, terima kasih atas berbagi ilmunya. Dia memiliki 2 persoalan dokter. 1, apakah treatment HIFU bisa menyebabkan tumor tersebut mengalami mutasi dan menjadi resisten? Okey, untuk menjawab soalan itu, soalan yang baik. Tidak. Apa yang kita sedang buat adalah kita mematikan sel-sel di dalam miom itu. So kita nak mengurangkan pengaliran darah dan mematikan selnya. So kalau dia sudah mati, dia tidak akan mutation. Ini bukan radiasi. Ini USG sahaja. So apakah USG itu akan buat adalah ia akan memanaskan sel itu dan sel itu akan menjadi mati. So dia tidak akan resisten. Apa yang boleh berlaku adalah dia tidak apa yang kita katakan ada lebih kurang 10% daripada miom yang menjadi tidak sesuai untuk HIFU. Biasanya yang tak sesuai adalah
pesakit yang ada miom yang pengaliran darahnya terlalu banyak. Kalau pengaliran darah ke dalam miom itu terlalu banyak, apa yang berlaku adalah bila kita memanaskan, pemanasan itu akan dikeluarkan oleh darah, sel darah itu, dan dia tidak akan mati. So sebelum kita jalankan miom, kita akan buat MRI untuk lihat adakah miom itu adalah miom yang jenis pengaliran darah yang tinggi. Kalau pengaliran darah yang tinggi, lebih baik kita buat operasi, jangan buat HIFU. Kalau pengaliran darahnya kurang, biasanya 80% adalah bukan tinggi, kita boleh menggunakan HIFU. Okey? Oke. Persoalan yang kedua, dokter, apakah sama sekali tidak ada pengaruhnya HIFU terhadap tubuh? Misalnya seperti rasa mual atau sakit. Tidak. Tidak, dia tidak akan menyebabkan mual semua. Kita akan memberi sedasi, kita akan bagi sedikit injection, Domicum, Petadine untuk tidurkan. Mungkin itu akan menyebabkan mual, tetapi proses HIFU itu tidak akan menjadi mual. Apa yang akan mungkin boleh menyebabkan adalah nyeri di kawasan yang kita jalankan operasi itu. Sebab rahim itu dipanaskan dan mungkin kepanasannya akan merebak ke panggul dan mungkin menyebabkan sakit di panggul, di tulang belakang dan di kaki. Dan itulah sebab kita akan suruh pesakit itu baring selama 3 atau 4 jam secara ke bawah, di bawah, supaya kepanasannya tidak ke belakang, dia akan menurun ke bawah. Itu sahaja yang kita tahu. Selain dari itu tidak ada komplikasi lain. Ya. Persoalan berikutnya, dokter, dari Pak Arda. Bagaimana dengan penyakit endometriosis yang menempel di dekat indung telur kanan dan kiri? Okey, endometriosis tidak boleh dibaiki oleh HIFU. Endometriosis perlu dijalankan laparoskopi. Endometriosis adalah penyakit di mana selaput di dalam rahim ada di luar. Dan dia boleh menyebabkan pelengkitan, boleh menyebabkan kista, itu perlu dijalankan laparoskopi, tidak boleh dibaiki oleh HIFU. HIFU hanya boleh digunakan untuk penyakit yang solid, yang pejal, yang solid, itu saja. Yang cair tidak boleh dibaiki. So endometriosis tidak boleh dibaiki dengan HIFU, tetapi saya pernah dengar ada satu research daripada France yang sekarang mereka sedang menggunakan HIFU untuk membaiki penyakit apa yang kita panggil deep infiltrative endometriosis. Endometriosis yang melekat kepada usus mungkin boleh dibaiki. Tapi itu bukan sekarang, pada masa yang akan datang kita mungkin akan teknologi itu tanpa operasi kita boleh membunuhkan sel endometriosis itu. Tapi pada masa ini hanya untuk adenomyosis dengan miom sahaja. Okay? Terima kasih, dokter. Pertanyaan berikutnya dari Ibu Esther, apakah HIFU dapat menyembuhkan kanker tanpa kemoterapi, dokter? Tidak. Biasanya untuk kanker, penyakit kanker, apa yang kita HIFU digunakan adalah untuk kanker yang tidak berkesan dengan radiasi, dengan tidak berkesan dengan kemoterapi. Kalau ada tumor umpamanya di liver yang mereka sudah gunakan radioterapi dan guna kemoterapi dan ia masih tidak berfungsi, dan kita boleh menggunakan HIFU. So treatment untuk kanker yang pertama adalah radiasi dengan kemoterapi. Ini adalah yang last resort. Apa yang kita katakan palliative. Kadang-kadang ada orang yang terutama pankreas, kalau kanker itu sudah tak boleh buat apa-apa, pesakit itu ada kesakitan yang amat teruk, kita boleh menggunakan HIFU untuk mengecilkan kanker itu supaya tidak ada nyeri. So inilah tempatnya. Tetapi kita masih sedang buat research dan banyak research yang sedang buat di mana apa yang mereka nak buat adalah mereka nak membuat apa yang kita katakan targeted therapy, di mana mereka akan masukkan kemoterapi, tetapi kemoterapi itu bukan di dalam bubble. Di dalam bubble, dan bubble itu mereka bila masuk ke dalam kanker itu, mereka akan menyinarkan dengan HIFU dan memecahkan bubble itu di dalam kanker. Faham? Kita kata fokus terapi. So ubat kanker itu hanya akan masuk ke tempat kanker saja. Ini sedang di research. Masih belum ada. So ini penting sebab kemoterapi biasanya apa yang berlaku, dia pergi ke seluruh badan dan memusnahkan seluruh badan. So kalau kita boleh masukkan kemoterapi itu hanya kepada kawasan kanker sahaja, ini baik. So kita gunakan HIFU untuk memecahkan bubbles itu di dalam kanker. Itu caranya. Okey?
Pertanyaan berikutnya, apakah ada batasan usia untuk mengikuti terapi HIFU ini, dokter? Okey, kita biasanya apa yang kita katakan kepada wanita adalah bila mereka sampai ke menopause, miom itu akan mengecil. Apakah masa menopause berlainan kepada semua wanita, kalau 50, 50, 51, 52. So kalau seseorang wanita itu ada satu miom yang besar, katakan 10 cm pada umur 50 tahun, miom itu akan mengambil 10 hingga 15 tahun untuk mengecil. Dia tidak mengecil dengan begitu cepat. So pada pendapat saya, kalau miom itu besar dan usia sudah 50 tahun, kita masih boleh menggunakan HIFU untuk mengecilkannya supaya dia mengecil dengan lebih cepat. Tetapi kalau miom itu tidak memberi apa-apa simptom, kita boleh biarkan. So, jawapan soalannya tak ada batasan umur, tetapi kita akan lihat adakah ia perlu untuk seseorang wanita yang sudah umurnya lebih 50 tahun. So, umur kurang dari 50 tahun memang kita cadangkan, tetapi lebih 50 tahun kita akan tengok adakah perlu atau tidak. Ya. Pertanyaan berikutnya, apakah bisa untuk kista maupun polip rahim, dokter? Kista macam mana? Apakah HIFU bisa untuk perawatan kista dan polip rahim? Tidak. Kista sebagaimana yang satu, dia mesti dijalankan dengan program laparoskopi. Polip rahim adalah senang. Kita boleh membuat hysteroskopi ataupun skop daripada bawah dan keluarkan polip. So tidak perlu. Tetapi kalau miom, ada miom di dalam rahim. Polip dengan miom kadang-kadang susah nak mengesahkan. Kalau miom itu di dalam rahim, di dalam selaput rahim, ada beberapa cara kita boleh menggunakan. Satu adalah menggunakan hysteroskopi, kita boleh memotong dan keluarkan miom itu, ataupun kita boleh menggunakan HIFU untuk mematikan fiber itu dan dia akan keluar dengan sendiri. Itu kita boleh jalankan. Bukan untuk polip, tapi miom boleh. Oke. Pertanyaan berikutnya, apakah selamat malam dokter, terima kasih untuk ilmunya. Apakah pasien yang sudah melakukan treatment HIFU dan dinyatakan sembuh, kemudian hari tumor atau kanker tersebut bisa tumbuh kembali? Okey, bila kita menjalankan HIFU, katakan seorang umur 30 tahun, ada miom yang 6 cm dan pendarahan yang banyak. Dan saya jalankan HIFU untuk mengecilkan miom itu. Dan miom itu mati. Saya tak boleh memastikan tempat lain akan satu lagi miom akan tumbuh. Sama macam kita buat operasi. Bila kita buat operasi, kita hanya buang miom yang ada pada masa itu. Saya tak boleh janjikan dia tidak akan tumbuh lagi. Katakanlah miom itu umur 40 tahun, satu lagi miom tumbuh. Kita boleh buat HIFU lagi sekali untuk mengecilkan miom yang satu lagi. So itu kita boleh buat. Okey? Oke. Pertanyaan lainnya di luar daripada HIFU, dokter, ini dari Pak Rahmadi. Ini merupakan pasien dokter. Isi saya pasien dokter beberapa tahun yang lalu sudah dilakukan hasil USG, ada kista coklat dalam rahim. Apakah harus diangkat atau minum obat, dokter? 43 tahun. Kalau kista itu menjadi masalah, mungkin perlu operasi. Kita kena tengok. Kalau ingin hamil dan ada kista, saya akan lihat adakah operasi lebih baik ataupun kita terus ke bayi tabung. Itu kita perlu tengok. Kalau umur sudah lebih macam saya ingat pesakit ini 43 tahun lebih baik 43 tahun lebih baik kita terus ke bayi tabung. Saya buat operasi pun tidak begitu berguna. So, umur bila dah melebihi, lebih baik ke operasi, lebih baik ke bayi tabung daripada operasi. Oke. Di luar lagi pertanyaan HIFU juga ini ada yang bertanya, dokter, selamat malam, saya divonis unexplained fertility dan direkomendasi untuk laparoskopi. Apakah HIFU ini memang hanya untuk treatment cancer atau bisa juga sebagai pengganti laparoskopi untuk memulai program kehamilan? Tidak. HIFU ini adalah spesifik untuk tumor rahim, miom dengan tumor adenomyosis. Kalau infertilitas, kita mesti cari sebab mengapa ada masalah infertilitas. Infertilitas unexplained bermakna tak tahu sebabnya. Kadang-kadang kita buat laparoskopi, kita akan tengok endometriosis ataupun perlengketan ataupun tubai yang tersumbat. Kita boleh lihat laparoskopi. So, HIFU tidak boleh menolong pesakit begini. Oke. Pertanyaan lagi, hai Dr. Serva. Tahun 2009 saya laparoskopi endometriosis dengan dokter dan berhasil. Akhirnya saya berhasil memiliki anak di tahun 2011 dan 2013.
Saat ini usia saya 43 tahun, 3 bulan. Terakhir ini menstruasi saya tidak teratur. Bulan Juli hanya 3 hari mens dan sedikit sekali. Tetapi 31 Agustus sampai 12 September mens saya banyak sekali. Lalu 24 September kemarin mens kembali banyak sekali. Pertanyaan saya, kenapa saya mengalami ini dokter dan saya harus bagaimana? Apakah perlu pengobatan? Biasanya bila umur sudah begini, 42-43 tahun, ini adalah masalah hormon. Kita mesti lihat, ada tak penyakit endometriosis sudah berulang ataupun ada adenomyosis, memang, tapi sudah ada anak senang sedikit. So kita pertama, kalau ada pendarahan yang lebih, kita mesti cek, tengok rahim itu ada myom ataupun adenomyosis. Biasanya tidak ada apa-apa, dia disebabkan oleh umur dan hormon yang tidak begitu teratur. So itu boleh dibaiki dengan makan hormon sahaja. Ya. Oke. Ini ada pertanyaan lagi dokter. Saya menjalani IVF 3 kali dengan 5 kali IT dan semuanya tidak memberi hasil positif meskipun pernah positif tetapi embrio tidak berkembang. Hasil pemeriksaan terakhir sebelum program IVF ketiga divonis dokter adenomiosis ringan dan ANA positif. Apakah HIFU diperlukan untuk pasien dengan masalah kesuburan dengan adenomiosis ringan yang tanpa gejala sama sekali? Sebagai info, saya usianya 41 tahun dokter pasien. Ini susah, memang susah. Kita tidak tahu ada tak adenomyosis adalah sebab ibu tidak hamil. Kalau ini saya perlu lihat, kita perlu lihat ada tak adenomyosis itu puncanya. Kalau kita rasa adenomyosis puncanya, kita boleh menggunakan HIFU untuk mengecilkan, lepas tu kita boleh buat embryo transfer. Tapi susah saya nak jawab ada tak itu yang menyebabkan tidak hamil. Satu soalan yang susah untuk jawab. Terutama umur yang 40 lebih, sebab masalah yang lebih serius adalah telurnya sudah lebih tua dan embryonya tidak begitu baik. Mungkin itulah sebab yang lebih penting daripada adenomyosis. Halo, Dr. Patricia, ada lagi? Ada pertanyaan lagi, dokter, jeda myom dan polip. Ya dokter, ini ada pertanyaan lagi. Dokter bisa dengar saya? Halo? Ya, sekarang boleh dengar. Ya. Bisa dengar dokter? Ya, oke, sorry. Ada pertanyaan lagi dokter. Jika sudah usia 51 tahun, belum lama ini didiagnosa ada myom di rahim dan polip di burung rahim. Tindakan apa yang sebaiknya dilakukan dokter? Polip dengan senang boleh dibuang. Kalau myom itu tidak besar dan tidak memberi masalah, cadangan saya lah biarkan. Jangan buat apa-apa dan biasanya akan menopause dan myom itu akan mengecil. Kalau myomnya besar dan memberi masalah, kita kena fikir ada tak kita perlu buat sesuatu. Ada 3 solusi. Satu, kita boleh buat operasi untuk membuangkan myom. Kedua, kita boleh buat operasi untuk membuang rahim ataupun kita boleh menjalankan HIFU untuk mengecilkan myom itu. Inilah solusi yang kita ada. Tapi daripada apa yang saya lihat, mungkin ibu tidak perlu buat apa-apa kalau ibu tidak ada apa-apa masalah. Ya. Pertanyaan lainnya, dokter, apakah myom itu tumbuh dengan sendirinya atau ada hal-hal yang memicu tumbuhnya myom? Kita tidak tahu sebab apa myom berlaku. Jawapan adalah pada masa sekarang, satu adalah wanita tidak ada banyak anak, kahwin lewat dan tidak ada banyak anak. Dan itu mungkin sebab badan ada terlalu lebih banyak hormon estrogen yang menyebabkan lebih ramai wanita yang ada myom. Soalan yang kedua adalah mungkin di environment. Di keliling kita ada banyak estrogen yang ada. Udara yang kita sedut, makanan yang kita makan mungkin terlalu banyak estrogen, itu mungkin satu lagi sebab. Tetapi susah untuk memberi sebab apa wanita lebih banyak ada myom pada masa ini kalau dibandingkan dengan dulu-dulu lah. Okey. Oke. Ini ada pertanyaan dokter dari Debbie Susianti. Hi Dr. Selva, I'm Debbie from Indonesia. I was your patient in 2015 for fibroid case. You did the checking on the tuberculosis PE, my myom surgery already. Dr. Selva, okay. This one, finally, the result was one of my tube got some kinds of polyp.
will it possible for me to be pregnant with one tube? I'm 43 years old now, doctor. Besides that, will be any Okay. possible to pregnant? 43 years old sudah susah. I think you don't, kalau nak hamil jangan buang masa pergi cuba buat IVF. Itu saja jawapan saya. Jangan buang masa. Memang boleh hamil dengan satu tube, tetapi apa yang saya lebih risau adalah umur yang lebih tinggi, umur 43 tahun. Itu memang kalau umur lebih daripada 37 tahun, harapan kehamilan menurun dengan lebih cepat, dan kita cadangkan lebih cepat untuk ke program bayi tabung daripada menunggu dan cuba dengan sendiri. So jawapannya adalah satu tuba masih boleh hamil, tetapi di sini masalahnya adalah umur yang lebih tinggi, itu yang menjadi masalah. Oke. Ini ada pertanyaan lagi dari Zulhian. Maaf, Cik, tadi di slide parut yang banyak dapat mengakibatkan HIFU tidak optimal. Kenapa demikian? Okey, bila ada parut yang lebih, apa yang berlaku adalah bila kita menjalankan HIFU, sinar HIFU itu boleh diresap ke dalam parut itu dan menyebabkan apa yang kita katakan skin burn. Skin burn bermakna burn macam mana dikatakan dalam bahasa Indonesia. Kebakaran kulit. Itu yang kita takut. Terbakar, kulit yang terbakar ataupun luka di kulit. Bukan kata tak boleh buat, tetapi kita mesti membuat dengan begitu perlahan. Bila kita jalankan HIFU, biasanya wanita akan baring di atas satu bowl yang mengandungi air yang sejuk. Air sejuk itu adalah akan kena kepada kulit untuk mengurangkan suhu di kulit. So kita mesti menjalankannya dengan begitu perlahan supaya tidak membakarkan kulitnya. So bukan kata tak boleh buat, tapi kita kena buat dengan begitu very careful lah, dengan perlahan-lahan kita mesti jalankan HIFU itu. Ya. Oke. Ini ada pertanyaan dari Neni juga. Jika wanita 30 tahun sudah angkat satu indung telur, menikah dan ingin punya bayi, any advice dokter for her? Bagaimana? Okey, kalau ada satu indung telur memang harapan hamil mengurang. Tetapi yang penting adalah mesti periksa dan tengok adakah tuba di ovari itu tersumbat atau tidak. Kalau tuba itu tidak tersumbat dan ibu umur masih kurang, masih ada harapan untuk hamil secara alami. Tetapi kalau tubanya tersumbat, dan menjadi lebih masalah. Mungkin kena fikir pasal bayi tabung. So kalau ada satu hindung telur dan satu tuba, masih ada harapan untuk hamil secara alami. Jangan risau. Oke. Pertanyaan lagi untuk HIFU, dokter. Apakah ada larangan makanan atau minuman tertentu setelah atau sebelum menjalankan HIFU? Oke. Sebelum menjalankan HIFU, biasanya kita akan suruh selama 3 hingga 5 hari untuk makan makanan yang lembut dan makanan yang tidak berfiber, supaya ususnya tidak ada banyak angin, tidak ada banyak fiber di dalam. Dan itu kita akan terangkan. So biasanya macam buat operasi usus, kita pada 5 hari sebelum untuk 2 atau 3 hari makanan yang tidak berkurangan fiber. So umpamanya tidak ada makan sayur dan makanan yang tidak ada fiber lah. Dan untuk 2 hari sebelum HIFU hanya minum makanan yang secara minuman sahaja. Ini adalah untuk menyebabkan ususnya kurang dan tidak mengganggu semasa operasi. Selepas operasi tak ada masalah, semua dah boleh makan dan boleh minum. So itu sebelum aja kita ada larangan sebelum kita jalankan. Ya. Okay. Pertanyaan dari Bobby ini, apakah HIFU ini dapat menimbulkan HNP lumbal? Berapa persen tingkat preventif HIFU ini, Dok? Saya tak faham apa tempel apa? Apakah HIFU ini dapat menimbulkan HNP lumbal? Apa itu HNP lumbal? Saya tak faham. Hernia, nucleus pulposus. Hernia, okey. Hernia. Incisional hernia. Tidak ada luka, so tak ada kemungkinan untuk ada hernia. Okay. Yang lain saya rasa belum ada lagi pertanyaan. Mungkin kita bisa bagikan untuk polling ya, dokter kali ya. Masih ada pertanyaan dari para peserta. Mungkin ada yang masih mau bertanya. Ada lagi, Dokter dari Lisma Linda. Dokter, saya mau tanya di topik tentang program bayi laki-laki. Bagaimana, Dok, mau melakukan karena masih COVID?
Belum buka Ya, lagi. ya. Kita boleh jalankan program anak laki-laki, tetapi kosnya terlalu tinggi. Apa yang kita boleh buat adalah kita kena buat IVF, kita kena ambil embrio dan kita kena biopsi embrio itu dan tengok embrio itu, baca embrio itu adalah boy atau girl, cowok atau cewek. Dan bila hanya masukkan embrio yang ada boy. Kita boleh buat. Kosnya terlalu tinggi. Mungkin dalam lingkungan 30 hingga 50 ribu ringgit untuk menjalankan. Dan saya tak boleh garanti ibu akan dapat anak laki-laki. Kalau umur ibu kurang, kita boleh dapat banyak telur dan banyak embrio. Ada harapan yang lebih tinggi untuk dapat bayi yang sihat, embrio yang sihat dan laki-laki untuk menjalankannya. So itu satu cara saja untuk mendapatkan anak Bayi laki-laki. laki-laki. Oke. Mungkin saya akan buka kesempatan 1 sampai 2 pertanyaan lagi sebelum kita tutup dengan polling ya, dokter ya. Ya, boleh. Apa masa sekarang? Tidak. At 45. Okey. 45. Boleh. Ada apa-apa lain? Ada lagi beberapa pertanyaan tadi yang saya belum sempat lihat yang di atas. Sebentar dokter, mungkin ada yang terlewat, saya lihat dulu ya. Saya pun sedang lihat. Saya semuanya sudah dijawab. Oh, ini dari Bu Neni, 6 tahun yang lalu saya pernah operasi angkat rahim, dokter. Apakah saya perlu kontrol lagi karena keluhan akhir hari ini hanya suka pusing dan demam ringan. Kalau buang rahim dan sudah dibuang hindung telur, tidak perlu periksa. Tapi kalau hindung telur belum dibuang pada masa itu, kalau ibu umur kurang dan hindung telur tidak dibuang, ibu masih perlu USG untuk pastikan hindung telur itu tak ada kisah. So bergantung kepada ada tak hindung telur itu dibuang atau tidak. So pada pendapat saya lebih baik cek untuk tengok hindung telur itu ada masalah atau tidak. Oke. So kita ke polling. Oh, boleh kita buka ke pollingnya kalau memang sudah tidak ada pertanyaan lagi. Ya, baik bapak-bapak, ibu-ibu, saya akan melakukan polling. Jadi bapak-bapak dan ibu bisa pilih topik yang kita mau bicara akan datang ya. Saya mulai sekarang. Kami berikan masa 5 minit ya untuk pilih. Bapak dan ibu boleh pilih satu atau lebih daripada topik yang mau dibicarakan. Okey, saya akan mulaikan sekarang ya. Ya, diingatkan lagi ya, peserta bisa pilih lebih daripada satu topik ya. Tak semestinya satu saja ya. Kalau ada topik yang rasakan sesuai, cocok untuk dibincangkannya oleh doktor kami, silakan pilih saja ya. Terima kasih.
Okey, lagi 15 saat sebelum saya menamatkan polling ini ya. Okey, saya akan tamatkan polling sekarang dan kita lihat ya. Share. Saya akan share. Okey. Kalau kita lihat daripada sharing polling ini ya, yang paling tinggi sekali adalah tentang kanker ya. 38%, kemudian jantung, kemudian diikuti dengan ortopedik. Okey, terima kasih semua untuk sharing dan untuk polling ini ya. Jadi Dr. Pat, mungkin ada lagi beberapa pertanyaan yang Dr. Selva bisa mau share. Bisa lagi tak Dr. Selva? Bisa. Bisa ya. Dokter, ini tadi ada pertanyaan yang terlewat dari Ibu Umul. Saya sedang mencari pertanyaannya sebentar ya Ibu ya. Ibu Umul mungkin tertumpuk kali tadi ya. Sebentar saya cari lagi pertanyaannya. Tadi yang menanyakan mengenai biaya kurang lebih 25.000 ya dokter ya, biaya untuk HIFU ya. Tunggu ya sebentar, saya sedang mencari pertanyaan Ibu Umul. Mungkin, ini, malam dok Ibu Umul, saya pasien dokter dan berhasil menjalankan program IVF di bulan Oktober 2019 dengan bayi kembar. Namun minggu ke-12 yang satu meninggal dan minggu ke-26 baby ceweknya juga meninggal pada April 2020. Pertanyaan saya, apa yang menyebabkan bayi saya meninggal di usia 26 minggu dan bila saya bisa program lagi? Embrio frozen saya sudah tak ada lagi, dok. Ini masalah yang kita susah nak jawab. Mungkin baby itu ada masalah, tapi kita tidak tahu apa masalahnya. Semua orang yang hamil ada 2 hingga 3% baby mungkin ada apa-apa kecacatan. Kadang-kadang USG susah nak ketahui. Kalau tak ada frozen embryo, kita kena mula baliklah daripada permulaan. Nah, sekarang dengan COVID ni memang tak boleh travel. So ibu kalau nak cuba di Indonesia boleh cuba ataupun tunggu sampai COVID dah settle, lepas tu ibu boleh telefon kepada kita dan kita boleh mulakan programnya. Tadi untuk Pak Zul yang belum jelas mengenai prosedur melakukan HIFU, mungkin tadi penjelasan agak panjang ya Pak. Nanti boleh diterangkan lagi, mungkin ya bisa menghubungi dengan pihak mahkota. Kalau mengenai biaya tadi 25.000 kurang lebih biayanya ya. Kalau untuk menjelaskan prosedurnya cukup rumit dan panjang ya Dr. Selva ya. Dr. Selva harus menceritakan dari awal lagi prosedurnya. Tapi intinya alat yang digunakan di rumah sakit mahkota adalah menggunakan ultrasound HIFU ya dokter ya. Ya, kita akan menggunakan ultrasound HIFU ya. Teknologinya. Ya, HIFU prosedurnya nanti kurang lebih singkatnya seperti itu ya. Oke. Saya rasa tidak ada lagi pertanyaan yang lainnya, sudah terjawab semua ya Dr. Selva. Terima kasih atas waktu dan tempatnya. Terima kasih atas sharing dan ilmunya dok. Sangat bermanfaat sekali bagi kita semua mengenai hal ini dokter. Oke, terima kasih kerana mengambil masa untuk mendengar mengenai HIFU. Kalau ibu atau bapa perlu lebih nak tahu lebih lanjut ataupun bila kita akan mulakan, sila hubungi
kita melalui office kita di Indonesia ataupun boleh tulis terus kepada kita, dan kita akan memberi informasi kepada semua RO regional office di Indonesia, dan dan bila kita mulakan kita akan beritahu, dan kita harap dalam masa beberapa bulan semua COVID ini akan hilang dan kita boleh travel lah, boleh travel untuk menjalankan program ini. Ya. Okey, terima kasih. Selamat malam. Ya, terima kasih Dr. Selva, terima kasih Dr. Pat. Ya, bapak-bapak dan ibu-ibu semua stay safe. Ya. Okey, terima kasih. Ya, lagi satu ya. Stay safe semua, pakai masker, jaga jaga jarak dan cuci tangan. Ya, sebelum saya lupa ya, bapak-bapak dan ibu-ibu juga boleh melayari website kami. Di situ ada maklumat tentang perwakilan-perwakilan kami yang di seluruh Indonesia. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu bisa kontak mereka, dan jika ada apa-apa persoalan juga boleh hubungi kami ataupun perwakilan kami ya. Terima kasih. Amalkan jarak sosial, gunakan masker dan sentiasa menjaga kesihatan masing-masing ya. Sampai kita ketemu di bincang sihat online yang lain. Ya, terima kasih Dr. Selva sekali lagi, dan juga Dr. Terima kasih. Terima kasih. See you. Terima kasih. Bye-bye. Selamat malam semua. Bye. Bye. Dah.